Oyondi naki bono? Otige gonkwani kwanza. Rero nabarusirie obosani aye na moiseke omino. Echaye akorina. Echaye andina. Gaki mong'are noinyorete, noinyorete buna twarenge obosani gose noinyorete? Inche na kemunto omino twarenge iga. Nimaete bo. Mwabo Lakini- mwatigati ake monyuomanete. Aye tiga amang'ana ayio ago. Tibono iga ting'igweti ogoseka naende kwanza, omwana one iga akarwarete ntaete kogasana gochia. Nyasae iga asini nimwake. Rero aro kemunto Yakobindigani nangeche. korwa mwao gocha bono ekemambia eke. Kemunto iga abwate edeni yane. Nonyorete riria achete minto, riria mwachete nere. Nkamotebi naki tiga aye. Korakirerie abwo, kera omonto abwate ridini okomobokera ekemaambia, onye ne echae yabora mwago, ekwengocha omote gaki kemunto nkonye echae. Mong'are kira, tari eki kiandeta. Omwana one iga aigwete bobe, bono iga ntaete komominyokia nyagitari. Lakini bono nachia gochiera kemunto, miambiri eria namoete riria nokwarenge mong'are, nokwarenge. Miambiri nyagitari kiagosoa miambiri, nyagitari kiagosoa Miambiri, miambiri. abana mbosa, abana mbosa. Eriogo nare gochia kogora miambire, imanye gocha manye konyerera ati ne chidora abwate, chidora, akoriere Nore euma yonsi gose nekemaene, naki gose omonwa naki. oyo obwate omonene tari orogetwe mono akarwara, Yaya. ase engencho kwamwatire neriogi. Aye mong'are omanyete naye tiga gonsuorera Yaya, tokobindigani magoro korwa aria onyakorekaneti ekemambia eke, Onye tori gocha gonkonya, gosaria omorembe onye mwabande. tori gonkonya, tiga ngotebi. Yaya, to- togwesibia korwa mwao bono mambia, Onye nechae toende mote yakoa echae Tindaeti buya, chae chiaino. ase eng- tari de Tindaeti. miambiri. Obwenerete Tindaeti. osoke Ing'aba. ogotara gochia abwo Ing'aye gochia gosaba bono, ing'a miambiri. miambiri echo bono ng'ende gochia. Nachi chiandeta. Twakabesa nte naye, ase eng- eye netabia eng'unto Tegerera. gocha eke- rideni eri rigosaba marogoba gochakera saa kumi, na rideni rigocha gosaba Mong'are gosaba. naye omanyete Beka tosaria chinsa amasikani. chiao buya, saa kumi na rideni rigosaba. Tosaria amasikani. Nsa ngapi Tiga akwete ngotebi. rideni, nsa ngapi akwete Tiga rideni. ngotebi. Ah, ah, ng'ete gose inche namoete. Nsa ngapi Irorera kwamoete. amang'ana ago buya. Nsa ngapi kwamoete. Mbwate buya. Tiga ngotebi, Kende otebi mosubati oyio omino okweroka gose nkemonto gose naki ateba akweroka. Ase eng'encho Bwatera amenyete- bwatera Tindi bwatera kobwatera abwo. abwo. Aye Tindi aye kobwatera abwo. nomenyete oo Tiga gose ngotebi. nesa iga ya momura omino oria ochete Nairobi nomenyete. Tiga amenye ororo iga aria minto, tari gocha kwerorera mwabande. Motebi, gochakera rero igo omobekerete gose wanted bagoteba kisungusungu kwenda ande. Nkomosusura tore bakamanya nonya Ekwebire ng'a ngosambwa are. sungusungu nomosani oria ntogotara nere, Noyo mochie ndasa totare kwenda nere. amote yacha akominyora omotwe oyo. Takominyora. Igo bono kira. Nkoramokorera ande gento gete iga. Ese Nkomoa kwanza ande aye gento buna gete. buna otakaete Akarua, igo, genda kai omotebi, okorusia chibesa ogwakana genda sungusungu. omotebi, genda omotebi, ngocha tore nabarabwo, Eh, togocha eye tomoimokia. netabia embe obwate okorekania Agenda amagoro, aye otebe mosubati no- omino no- yaani nogwesibia nonge otagesibia ng'a ekiro buna nechago ogochia ogocha kobua kori- ko- korigi mwabande. Ojinga boka mobwate. Soka gogotara. Genda ororo, u- Nyakorekani mono gochia abwo, Genda gochia nonsense. aria. Genda omotebi kwanza Eh, amoe nechae chichae. kwango oche Chichae otebia ng'a mbekere chiagochanga. echae tari gocha Chichae excuse chiagochanga ng'a kwerende ekomino. Genda gochia miambi aria. miambiri ne chibesa obwate okwana para Tiga ng'ende ndore omwana one momura. rangeria abanto bache baigu miambiri obwate osoke omete esa iga ng'a miambiri ogocha gosaba. Chitabi chimbe mobwate monga gose endugu. Mosani iga, ingo mocha iga. Yaani amang'ana y'abaiseke ekenyoro eke nakorire, aki iga. Bana amang'ana y'abaiseke nakorire. Mokeira, naki Inki inki naye nyabo? ogwekwanera? Inki? Okwegambi? Gose nebarimo kwaba? Yaani ngechiri. Inki ng'okogechi bono iga Nyaboke rende? ngotebi ngechiri. Inki giakogechi? Monto taiyo Gose mosani inse ng'okogechi? eye Mungu mocha. Inki ekebe? Tonyerete omosani one kemonto? Ee, kemonto mwange iga. Oria Ore buna twarenge iga. Inki kiaba? Manya ebinto ankorera. Inki agokorera? Manya Omanyete ebinto. mwa mwa momodosi oyio one inche ngochi inchi gosaba Inki ebikoroto biane. Ebikoroto? Eh. Mungu mocha tori konyora. Tinyora ebikoroto biane agoete ne Onye chibesa chiane. onye inche Inki narenge ogoteba? omosani oye oria ime ime amadharau onkore yaani aye gaki tokoancha. Aye omanyete mokomoira ng'ora korora Tari ibimiri no. ng'ora. Inche omanyete nkwana aria gote nyaboke ebikoroto okong'a gose nkorane naye bwango bwango. Aye, igo ochesete. Inki? Yaani Manya, buna twarenge abasani iga, nkamoa mia ngapi? Mia mbiri. Chionsi chingima. Mia mbiri, Mhm. buna omosani one. Mhm. Agantebia gaki mbwate esitagete, gaki nkonye inche gokorera eke na eke. Manye kogenda rero komosa kwanza nkomoakera chisimi tari kobogoria. Manye goika, nanyorana na bitutu. Mhm. Ontebia Nainche ati, nanyora bitutu, gakwegambia nere, gose mwensi mokoenda omochie mwacha tiga kokwegambia. ngotebi, Eh. nanyora bitutu. Bono, Nabwata mia mbiri echi kero namo, nachire komosaba, manya buna antebirie, Siku hizi igo nkoriera obokima euma, siku hizi igo ngwakana chidora, tindikobwati besa chidora chidora, chianga akare kobeka, siku hizi ne chirong'i chioka akobeka my dear. Bono chirong'i nachio agotwera nachio, kwani banto bande Yaani bakarora. onseriri buna esese, nomanyete esese ninki? Inche tiga Mungu ng'ende moto oo, ogonseriri. gose ogonkoba mpaka ogose ng'ende, lakini ase eng'encho ntagete koraika ekiombe mama ntoma. Tiga ndaendo. Lakini kagokoretera obojinga, ndangeri, Yaani mobwate aro nkoboreka, tokobobwata. mete, Ra- lakini kemunto, omanyete lakini kiando- nkware gotebia mong'are omwabo. Egento kiando mana ki ekio. Yaani, nanyorana na mong'are. Eh. Roroche mboro togotira iga kwagata iga gwatira gochia mwabo rogoro aria. Eh. Iga are ase agokora egasi, nanyora na mong'are. Ngotebi mong'are genda otebi moiseke omino mbobe agokorera abanto. Mong'are agotebia abanto ekemaene kanga tande amotebe ekemaene. Ekemaene agotebe, lakini nte imagine egiankorera. Inki akora? Abate ontebi, obe, kemunto ominto oyo tari narenge ekero mwakoenana, chichae kemunto akorina gose ninki, mungu mocha onde taiyo Ego mosani. nechae akoba Inche naende okorina abaiseke, mpaka mwabande. tari echae, chibesa chiane omwana one iga akarwarete. Inche kwanza. Omanyete nki kemunto atabaete? Mechando yanya kwera. Noche buna are gari, naende gagoserigwa etabia eria abwate iga, eh, Tiga nkoirana ngotebi, are, naende inche agosaba kwanza, amabera. abaiseke, Tomwabera. abaiseke b'ekenyoro eke, noroche ekenyoro eke gionsi pi buna kere iga, inche abaiseke b'ekenyoro eke, twakoranire. Inche tibwati yaya, Gaki gaki mokeira, Nyaboke yaya. ntanya gokogosera. Nyaboke Ntanya tinta- kogosera. yaya, Tiga tintageti, ng'ende ah, ah. mbeke omosike oria eraini yaye. Tintageti. Eraini ngochi komobeka. Nechi neba naye, neba bitutu. Inche abaiseke bonsi b'ekenyoro eke twakorana, imbuya mbe inche bieka. Lakini kagokoreta obochinga ndangerie. Yaani inche ebikoroto biane nagoete ne chibesa chiane, nkaenda chikonda nkagora ebikoroto, lasima abing'e. Kwanza Nancha natancha. Kwanza nonyerete omosacha oria nosungusungu, Eh. egepesete keria kiare gia sungusungu. Nkware komoakera esimi? Namoakeire esimi ontebire, Eh. ngocha bare, neba noria tingotara bare na omong'are oria onde, Eh. mbakotonyara. Tokoba inche naye tokomoikaransera ateke gochia are, kwanza onorire ngwateke are. Inche ata tindi kwenda na onde, inche nkwenda iga. Yaya ondangerie aye nari twende na omomura oria Kong'onta iga tomokore gochia iga. are. Bono nki Aye kemotaete? koraika ororo lakini, manya Tindi ongeche. korenda bono iga saii saii, ase naro nare koraika. Lakini Nagoteba ng'a gokwenda ntominyoke. nkontebia ore aye chitabi chiaye chiachenchire. Sawa aye. Yaani Chinsa. lakini igo tari Alafu, buya. Eh. ose korenda aye, toche togambe, tiga ika aria manye gokoa eripoti buna ekiene. Sawa rende ong'akere esimi lakini inche twakoranire Mungu moja. Sawa aye. Twakoranire aro. Aya.